Isiginnaartut tamassi KNR TV-kkut immikkut ittumik Naalakkersuisup siulittaasuata tusagassiortunut katersortitsineranut isiginnaarluarisi. Aqqaninngorluinnartoq Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip naalakkersuisooqataajunnaarlutik tamanut saqqummiuppaa. Naalakkersuisut siulittaasuatalu Kim Kielsenip maanna tamassuma malitsigisaanik naalakkersuinikkut killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsinissamut piareerluinnalerpoq. Maanilu Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsisarfianit malinnaalluarisi. Til De Danske Seere, så er der nu pressemøde om status på koalitionen fra formanden for Naalakkersuisut, Kim Kielsen. I kan følge med på KNR2, hvor der vil være simultantolkning direkte. Isiginnaarluarisi. Isiginnaartunut naalaartunullu tamassi tikilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuattut tassa tusagassiortut katersortitsinermut naalakkersuisooqatigiit killiffiannut tunngatillugu saqqummiilaarniarpunga. Tassa ullaap tungaa Demokraatit naalaarput naalakkersuisooqatigiinnik tunuarniarlutik. Soorunami taanna tunuarnittaat uggornaqaaq. Taamaalillutit massakkut naalakkersuisooqatigiit ikinnerussuteqalerput. Naalakkersuisooqatigiinni sulineq, suliaq annertuupilussuaq ingerlanneqaqattaartarsimavoq. Ukiut kingulliit marluk ingerlaneranni kingumut qiviassagutta suliat annertuut angineqarsimapput. Demokraatit annertuupilussuarmik tapertaaqqaariarlutik kingornatigut naalakkersuisut ivertinneqarneranni. Aamma Nunatta Qitornai Vittu annertuupilussuarmik suleqataasimavoq. Ukiut kingulliit arfinillit, arfineq-marlussaat aallartikkaluarparput suliani. Aamma tassani naalakkersuisooqatigiinni assigiinngitsunik pilersitsisaraluarluta siunnerfik ataasiiuaannartoq taanna najoqqutaralugu ingerlasarsimanerput taanna annertuupilussuarmik partiinut taakkununnga aamma partiit allanut suleqatigisarsimasatsinnut qujassutissaqarusuppunga. Suliassat annertuut angineqarsimapput, ilaatigut amerlanerussuteqarnikkut, ilaatigut partiit tamarmik isumaqatigiissuteqarneratigut. Nalinginnaasuuvoq taanna naalakkersuisooqatigiinni ingerlatsinermi. Kisianni piffissaq una kingulleq qaammatit kingulliit marluk ilungersunartigiartorsimavoq, Demokraatininngaanniit taanna oqariartuutigineqarpoq, naalakkersuisooqatigiit qanoq ittut sumut ingerlassanersut nalornissutigineqalermat siumut siulersuisuuneri allatut illineq aterusussimagamik illinik alla aterusullugu ingerlaniarsimammata. Taamaammat apeqqusertarsimavaat ilumut naalakkersuinikkut tunuliaqutaasaqarnersoq siunnerfitsinnut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannullu. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat partiit naalakkersuisooqatigiinni Nunatta Qitornaaniit, Siumumiit aamma Demokraatiniit malinneqarsimavoq, aamma maleqqissaarneqarsimavoq manna tikillugu. Kisianni ullaaq manna tassa oqarnittut Demokraatit tunuarput naalakkersuisooqatigiinnik. Taavalu taanna kingunerivaa soorunami naalakkersuisut pingasut inuulluaqqusassanngoratsigit. Naalakkersuisut tassa taakkuupput Jens Frederik, Anna, Stinilu. Taakkualu akisussaaffii maannakkut naalakkersuisunut issiasunut agguaanneqartussaassapput. Ikinnerussuteqarluta ingerlagallassuugut. Tassa siulittaasoqarfik Inatsisartuni aggersaanissaata tungaanut. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuat akiuussaaffik Stine Schmidtip nunanut allanut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisoqarfiit timissaassavai. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq inuussutissarsiornermut aatsitassanut naalakkersuisoqarfiit timissavaa saniatigut. Isumaginninnermut ilaqutariinnut inatsisinullu atuutitsinermut peqqissutsimillu naalakkersuisoqarfik aamma timissanngorpai. Sinneri allanngunngillat. Soorunami suliat uggornaqaaq tamaanga killeqassappata, taamaammat neriuppunga massakkut suliat ingerlaarneranni arlaatigut piffissaq qanitsoq ingerlaneranni paasisaqarumaartugut. Kisianni Naalakkersuisut isumaqatigiissutaat najoqqutaralugu sulineq ingerlatiinnassavarput ikinnerussuteqarluta tassa siulittaasoqarfik aggersaanissaata tungaanut. Oqaqqissuunga suleqatinnut, Demokraatinut massakkut tunuartunut, qujanarujussuaq suleqataalluarsimanissannut, annertuupilussuarmik alloriartitseqataanikuusimagusi. Sanaartorneq iluani, inuussutissarsiorneq iluani, aamma inuit atugassaritaannut tunngassuteqartuni. Tassanilu aamma nunatta qitornai soorunami tassani suleqataanerat isiginngitsuusaarneqarsinnaanngillat. Suleqataaqaat naalakkersuisooqatigiit tamarmik aamma Siumut. Kisianni oqaqqissuunga pissutsit allanngorput massakkut. Nalunarnavianngilaq ulluni qaninnerni qanoq ineriartorteqartigissanersoq. Tassami Siumup siulittaasortaavat Erik Jensen aamma oqariartuutigereerpaa Inuit Ataqatigiit partiillu allat oqaloqatigissallugit taanna aqqut atorniarlugu. Taakkua naalaaginnassavagut. Taamatut naatsumik oqaaseqarlunga tamassi tikilluaritsi. Nunatta Qitornaaniit aningaasaqarnermut naalakkersuisoq takanna. Qujanaq. Uaguttaaq Nunatta Qitornaaniit soorunami suleqatigisimasat Demokraatit naalakkersuisuniit tunuarnerat taanna uggorigaluarlugu kisianni tusaatissatut tiguarput aamma naalakkersuisut sulisimanerannut unneqqarillutik tunniusimallutillu suleqataanerat taanna qutsavigissallugu. Kisianni taamatut oqareerluta aamma paasinarpoq Demokraatit tungaanniit naalakkersuisooqatigiinnissamut tunuarnerminnut ilaatigut tunuliaqutaasut minnerunngitsumik Siumup iluani sammiviit apeqqutini pingaarutilinni assigiinngitsuni nalornisitsinerat taanna peqataaffigisinnaanagu nalunaaruteqarmata. Aamma Nunatta Qitornaaniit ersarissumik oqariartuutigaarput maannakkut naalakkersuisuusut avataatigut amerlanerussuteqartunut suleqataanissarput sumiinnersoq ippassaq apeqqutigineqarmat oqariartuutigivarput suleqataanissarput taanna Siumup Inuillu Ataqatigiit akornanni pissagaluarpat uagut takusinnaanagu suleqatigiinni peqataanissarput. Taamaasilluta naalakkersuisooqatigiinnermi maannamut toqqammaviit suliniutini angisuuni taavalu inuussutissarsiornikkut aningaasarsiornikkut suliffinnik nutaanik pilersitsinermut ilinniartitaanerup qaffassarnissaanut inuuniarnikkullu atukkanik pitsanngorsaanermut naalakkersuisut suliaat maannamut peqataaffigisimasagut taakku tulluusimaarutigivagut. Kisianni aamma alloriarneq annertooq Siumup tungaaniit ataatsimeersuarnerminniit aatsitassanut tunngatillugu minnerunngitsumik kuannersuarnut suliniutinut tunngavilersuutaat taakku suleqatigiinnermut aamma aporfiusutut uagut isigaavut. Taamaattumik taannarpiaq pillugu apeqqutinilu mittarfissuarnut tunngatillugu sanaartukkanut ilaatigut aamma allamik sangoriartoqarnera taanna peqataaffigisinnaanagu Nunatta Qitornaaniit aamma oqaatigisariaqarparput. Uggornaqaaq tassami naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuterput taanna tunniusimalluta ingerlassimasarput pitsaaqutitaqarpoq sorpassuarnik, oqanngilanga pitsaanerpaajusoq sunut tamanut. Kisianni Inatsisartunit amerlanerussuteqartut tunuliaqutsiinerisigut angusimasagut taakku miserratiginagit tulluusimaarutigalugillu Naalakkersuisut maannakkut killiffiat paasillugu Demokraatit tunuarnerat taanna tusaatissatut tiguarput naak uggorigaluarlugu. Taamaattumik Inatsisartut aggersarneqarnissaanni taassuma kingorna qanoq pisoqarnissaa soorunami naalarnissavarput, kisianni Naalakkersuisut siulittaasuata aamma oqaasiinut siullermik qujarusuppunga aamma angusat Naalakkersuisut angusimasaat ukiuni arfineq-pingasunngortuni kingullerni maannamut nikerartumik naalakkersuisoqaraluartut, kisianni aningaasarsiornikkut politikki suliffissaaleqinerup akiorneqarneranut iliuuserineqartut taakku ersarissut aalajangiusimagatsigit illersorniarlugillu. Taamaattumik maannamut suleqatigiissimanitsinnut aamma qujavugut. Vittum qujanaq. Tassa oqaatigisinnaavara massakkut taanna killiffipput soorunami saqqummiussinnaagaluarpagut angusarpassuugut. Ukiut kingullerni selskabitigut patajaatsumik inisseqqapput. Tamavimmik kilisaataatigut nunarsuarmi nutiinerpaat pigilersimavagut, imarpikkoortaatit taarsersorneqarnikuupput, helikopterit massakkut nunaqarfiliartaatit iserliinerusunik orniguttartussat taarsersorneqarput. Allarpassuillu annertuut selskabititsinnut tunngatillugu taakkartersinnaagaluaqaakka. Kisianni kisitta taanna suliarinikuunngilarput. Naalakkersuisooqatigullu tamakku assigiinngitsut angusimavugut. Massakkulli aamma nunatsinni sanaartukkat annerpaat ilaat mittarfiit ingerlatileruttorlugit. Tassa nunatsinni attaveqaatit, eqaannerusut, aallunniarlugit, mittarfissuit, suluusalinnut mittarfeeqqat allallu pilersaarusiorneqarneri massakkut sumut ingerlassanersut pissanganassaqaaq. Taamaammat pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit tupiginngilara Nunatta Qitornaaninngaanniit Vittu taamatut oqariartuuteqarmat aamma Jens Frederik ersarissumik qisooriaataa Demokraatit sinnerlugit. Aningaasarsiorneq ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni, arfinillit ingerlaneranni tassa ajunngitsup tungaanut ingerlasimavoq. Suliffissaaleqineq taamannarujussuaq appariaateqarsimavoq. Akit assigiikkunnaarneri taamanikkut femmimi aalajangerneqarsimasut aaqqeqqippagut iserliinerusut atugassaritai pitsanngorsarniarlugit. Attaveqaatit Chile ungasianiit ilinniartitaaneq aallussinnaalerlugu angerlarsimaffik qimanngikkaluarlugu ilinniarneq tassanngaanniit ingerlanneqalersinnaanera aqqutissiissimavarput. Alloriarteqarsimavoq. Naak ilaatigut oqartoqartartoq susoqarsimanngitsoq. Nunatta orniginartunngortinnissaa sulissutigisimavarput. Aningaasarsiornermut tunngatillugu, aningaasaliiffigissallugu orniginartunngortinnissaa sulissutigineqarsimavoq. Tamakkua sapangissanerpagut. Neriuppunga naamik. Tassami siunissaq nammineerluni takkuttarpoq. Ineriartorneq taamaanngilaq. Sulerulunnikkut ineriartorneq tassani aatsaat pilertarpoq. Taamaammat uani piffissaq qaninneq ingerlaneranni takujumaarparput qanittut aaqqiisoqarniarnersoq. Naalakkersuisut qanittut inissinniarneqarnersut imaluunniit periarfissat allat ujartorneqassanersut. Aqqut assigiinngitsuupput, kisianni inatsit manna, inatsit assigiinngitsut najoqqutaralugit nuna manna aqunneqarpoq. Suleriaatsit malillugit aqunneqanngilaq. Suleriaatsit ukua najoqqutaralugit inatsit qiviarlugit tassa taakku ingerlanneqarsinnaasartut. Kisianni inatsit ukua najoqqutaralugit nuna manna aqunneqartoq. Aamma piffissaq kingulleq oqariartuutigineqaqattaarpoq Naalakkersuisut sorliugaluartorluunniit, inatsit unioqqutippaa, inatsit unioqqutippaa. Taamaanngilaq, malittarisassaqarpugut. Imaanngilaq isuma allamiitsikkaanni taava Naalakkersuisut tikkuaannarneqartassasut inatsimmi uniussutut. Taamaanngilaq. Kisianni taamatut qisuariaateqartut arlaqaqaat. Uggornaqaaq pisussaaffigaarput maani nunatsinni inatsit aamma malittussaassallugit. Aamma oqarusuppunga oqaqqillingali suleqatigut Nunatta Qitornai Demokraatillu tunniussimalluarnikuugaat. Illuatungiliuttut suleqataasarsimapput aamma assigiinngitsunik angusaqartarsimapput. Kisianni aningaasaqarnermut inatsisissaq ukiut kingulliit piviusunngortinneqarneranni tassaasarput naalakkersuisooqatigiit taanna naqissusertaraat. Taanna aamma puigorneqassanngilaq. Ineriartornermut naalakkersuisooqatigiit akuersaartuummata. Taamatut ilassuteqaqqilaariarlunga tusagassiortut ataasiakkaat apeqquteqarusussammata aajuna Ivik pilerisuttupilussuuvoq, takanna. Una eqqarsaatigineqalaarunartoq sooruna qinersititsiinnanngilasi? Periarfissat assigiinngitsut massakkut Siumuminngaanniit kissaatigineqarpoq ujartussallugit. Uagut siulittaasoqarfimmi nalunaarutigiinnartussaavarput massakkut qanoq ittut inissinnerluta. Tassa ikinnerussuteqarluta naalakkersuineq ingerlaserujussuarput, taava siulittaasoqarfik aggersaajumaarpoq. Ukiakkut ataatsimiinneq sioqqullugu siulittaasoqarfik aggersaanissaa naatsorsuutigisinnaavarput imaluunniit? Uanga taanna akisinnaanngilara, siulittaasoqarfik tamanna akisassarivaa. Naja. Oqaatigivat Vittu aatsaannguaq, Demokraatit paasisinnaalluarlugit. Tassa suli maannakkumut tapersersuillusi Siumukkunnut naalakkersuisooqataagallarpusi. Qanoq taanna paasisariaqarpa? Maannakkut naalakkersuisuusut suli amerlanerussuteqartunit illuatungilerneqanngillat. Aamma Demokraatit suliamiit suliamut taasarniarlutik oqariartuuteqarput. Kisianni naalakkersuisooqatigiit amerlanerussuteqartut tunuliaqutaat Demokraatit tunuarnerisigut unippoq. Taavalu Inatsisartut aalajangerumaarpaat amerlanerussuteqarneq aallaavigalugu qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq. Kisianni partiit maannamut periarfissaqartut amerlanerussuteqartitsisoqarnissaanut periarfissat ikittuinnaapput, taavalu suut toqqammavigalugit suleqatigiittoqassanersoq nalilersugassaalluni. Maannakkumullu uagut suliarisimasagut taakku qimerloorlugit allatut takorloorsinnaanngilarput iliuuseqarnissarput, oqaatigilluinnartariaqarpoq kuannersuarnut tunngatillugu suliniut tusarniaassutigineqarpoq massakkut. Piiaasoqarnissaanullu qinnuteqaat tassanngaanniit nalilersuiffigineqartussaavoq. Taannaannaq inatsisit toqqammavigalugit ingerlanneqartoq imaasiallaannaq unitsissinnaanngilarput, naak Siumumiit oqaatigineqaraluartoq tusarniaanermi periutsit allanngortiterlugit suliniut taanna kinguartinneqartariaqartoq. Uagut naalakkersuisuniit inatsisit atuuttut toqqammavigalugit sulivugut aamma tusarniaasoqarnissaanut sulisoqarnera taanna mianeralugu ingerlavugut. Taamaattumik qinersisartunut unneqqarissutut isiginngilarput maannaannaq tusarniaaneq ingerlanneqalereersoq unitsiinnarlugu suliniut patanginneqassagaluarpat. Isumaqarpunga taanna akisussaassuseqanngitsuliornerussasoq taamatut iliorneq. Aamma apeqqutini angisuuni mittarfissualiornermut tunngatillugu Siumup tungaaniit ilaatigut Nuummut Ilulissanut Qaqortumullu sanaartugassanut aamma allanngorartumik oqariartuuteqarnera soorunami taanna toqqissisimanartutut isiginngilarput minnerunngitsumik aningaasat inuiaqatigiit suliniutinik taakkununnga aningaasaliissutaat eqqarsaatigalugit, taamaattumik patajaatsumik ingerlasoqassappat silaannaq salinneqartariaqarpoq, taannalu aatsaat isumaga malillugu qinersinikkut pisinnaavoq, kisianni soorunami uagut taasini kisimi ataaseq pigalugu Inatsisartuni inissisimanerput aamma eqqarsaatigalugu nassuerutigiinnartariaqassavarput suliniutit taakku marluk taasakka kisiisa eqqarsaatigalugit suleqataanissarput uagut nalorninarpoq aamma oqaatigereerparput taakkua allanngortinneqarnissaat uagut kissaatiginngikkipput. Aap, ja. Takorloorlugu maannakkut ila naalakkersuisooqatigiinni pingajorsi tunuarpoq. Taavalu oqaatigivaat tapersersortaaniarnatik Inatsisartuni. Periarfissat suut illit isigivigit naalakkersuisooqatigiit iluanni? Naalakkersuisooqatigiinnissamut. Tassa ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuuneq ingerlannikuuarput. Massakkut aamma taanna ingerlakkallalerparput. Periarfissat taakku ilagivaat. Taavali massakkut partiit ataasiakkaat amerlanerussuteqarnissaminnut tunngatillugu ujartuiniarnerat taanna aamma periarfissaasinnaavoq. Aamma allanik tikkuassaqaraleruppoq periarfissanik. Kisianni taakkua tassa Vittu oqarneratut maannamut amerlanerussuteqartut naalakkersuisut oqarfiginngilaat tatiginngilatsigut allatigullu. Taamaammat ikinnerussuteqarnissatsinnut naalakkersuinikkut ingerlatinissarput taanna aqqutissatut toqqarpara. Taava taanna najoqqutaralugu Inatsisartut siulittaasoqarfiat aggersaassappat taanna aalajangerimaarpaat. Taava Inatsisartut tassanngaanniit isummerumaarput. Tassa periarfissat taakkuupput aamma. Taannalu uanga toqqagaavara taamatut. Aamma oqaatigerusuppara Vittu oqaasiinik tunngatillugu kuannersuarnik suliniutit allallu. Tassa qanittukkut Siumup siulittaasuata tullia periarfissanik assigiinngitsunik allanik tikkoorterinikuuvoq. Taakkua Canadarmiit arlaatigut isumassarsiorfigalugit imaluunniit allatigullu suliassat unikaallatsillugu. Periarfissat tamakku assigiinngitsut aqqutissatut isigineqarsimapput. Suliniut mittarfissuarnut tunngatillugu tassa neriuppunga suliaq taakkua suliat ingerlatiinnarneqassasut aamma suliat suluusalinnut mittarfeeqqanut tunngatillugu. Taamaalinngikkutta nunat immikkoortui ataasiakkaat ajalusuussapput. Assersuutigalugu Ilulissaniit mittarfissuuq oqartoqarpat milliliffigissavarput annikinnerussooq siullerminngaanniit. Taava iluaqutaanngilaq. Aamma Kujataani taamatorluinnaq. Massakkut Kujataani suliffissaaleqineq annertuvoq. Kuannersuarnut tunngatillugu naalakkersuisooqatigiit akuersinikuunngillat. Taamaallaat akuersinikuuvugut tassani tusarniaaneq ingerlanneqassasoq. Oqariartuutigineqarpoq naalakkersuisut allaat 2007-imi isummereersimasut. Allaat Kimmi aatsitassami naalakkersuisuugallarami ukuagut suleqatigivaat. Uggornaqaaq 2007, 2009 sioqqullugu tassaavoq naalagaaffik oqartussaasoq tamakkununnga. Tamakku aamma ilisimaneqartariaqarput. Taamaammat periarfissaritit assigiinngitsut qimerluussagaanni 2009-mi ukiakkut Inatsisartut tamarmiusut aatsitassani inatsit akuersissutiginikuuaat. Malittarisassat taamannak, paragraffini taamannak imalik allaat tassani massakkut tusarniaanermut tunngatillugu imalik. Taanna najoqqutaralugu ingerlavoq. Taamaammat sangititsiniaasoqaqattaartarnera taanna tulluanngilaq, innuttaasut toqqissimanarinngilaat ikimmarissaasoqarlunilu allaat Inatsisartuninngaanniit. Tulluanngilaq. Pisussaaffeqarpugut inatsisartuugutta naalakkersuisuugutta maani nunatsinni inuit toqqissimanissaat aallutissallugu. Isumaqataasinnaavugut, isumaqataasinnaanngilagut. Taakku aamma periarfissat tikkuartarsinnaavigut. Kisianni ikimmarissassallugit tulluanngeqaaq. Taamaammat neriuppunga uani periarfissaritit assigiinngitsut tusarniaanermut tunngatillugu avatangiisinut sunniutissaat, inuiaqatigiinnut sunniutissaat allat tamakku qulakkeerneqarpata tassa isummertoqarumaartoq. Uagut naalakkersuisuninngaanniit akuersissummik tunniussinikuunngilagut, oqarluta ajunngilaq nerrivik ataatigut akuersissummik pereerpusi, tassa qanorsuaq tusarniaasiisaaginnarniarlusi. Taamaanngilluinnarpoq. Akisussaassulimmik ingerlatsipput naalakkersuisut aamma ingerlatsisarnikuupput. Taannalu ersarissarusuppara aamma naqissuserusullugulu. Pisut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit tassa pissanganassooq massakkut qanoq ingerlasoqarsimanersoq, partiit allat qanoq oqariartuuteqarnersut. Ippassaq sisamikkunni Inuit Ataqatigiit ersarissumik aamma oqariartuutigivaat qinersiniarta Naleqqakkut aamma taamatorluinnaq suaartaatigineqattaarnikuuaa. Kisianni massakkut imaassinnaavoq allatut nipeqalersoq suleqatissarseerujoorluta tassani periarfissanik naaperiarfissanillu nassaarteqassasoq. Kisianni tassa takanna siulersuisut tamanna suliaq ingerlappaat. Qujanaq. Ingi, apeqqutissaqarpit? Nutserisuutaqqilaariarlugu nuussagami. Ja, okay. Vittus, oqarputit Nunatta Qitornaani IA-kkut ilaappata ilaasa peqataasinnaanersoq, tamanna atisilersinnaaviuk? Kikkik utaqqilaariarlugu. Tassa oqarnittut Nunatta Qitornaani naalakkersuisooqataanerput taanna soorunami pitsaasutut nalilerparput aamma suleqatigiinnermi inissaqartitaasimanerput aamma iluaralugu. Kisianni tassanngaanniit naalakkersuisooqatigiinnissami isumaqatigiissummi apeqqutit pingaaruteqartut marluk taakku allanngortiterneqassappata aamma Siumumiit ilimasaarutigineqareersutut peqataaffiginissaat uagut Nunatta Qitornaaniit takorlooruminaatsipparput. Taamaattumik uani suleqatigiinnissami partiinik allanik suleqateqarluni amerlanerussusiisoqarsinnaanera uagut sunniuteqarfigissanngilarput aamma periarfissaq taanna partiit akunnerminni nassaariniassagaat naatsorsuutigaara, kisiannili Siumup Demokraatillu suleqatigisimanerat ajunngitsutut taanna naliligarput. Sorpassuarnik angusaqarfiusoq tigussaasunik maannaana unitsinneqassappat uggorissavarput. Apulu. Tassa uani saqqummiinissinni arlaleriarlusi taavasi Siumup siulersuisuuneri nutaat uku qanoq isumarumaarnissaat utaqqimaarlusiuk. Qanoq ukua taakkua pissaanerat massakkut annertutigiummat ilaatigut aamma Demokraatit taamatorluinnaq aamma oqariartorlutik saqqummerput, naalakkersuisooqataajunnaarniarlutik. Imaat, uani massakkut nikorfanissinni taakkua Siumup siulersuisui nutaat Erik Jensen siuttoralugu taanna soorlu imaat oqarputit aamma taakku utaqqimaaqqaartariaqassuugut, Naalakkersuisut siulittaasuat uani imaattorninni. Taakkua nalunaareerpata isummerumaarlusi qinersisoqassanersoq imaluunniit allatigut. Qanoq uku nukittusiimmata massakkorluinnaq maani politikkikkut nunatsinni ingerlassineq tamaanga killeqartoq. Qujanaq, tassa uani Siumup iluani tassa Inatsisartut gruppiat tassa taakkuupput taasisissat. Taakkua Siumup siulersuisuuneri aamma qanimut oqaloqatigalugit suliaq sumut ingerlassanersugut taanna innersuutissavaat. Uani politikkikkut iluani Inatsisartuni 16-inik kisitsisisinnaaneq tassa taanna aqqutissaavoq. Qanorluunniit. Taamaammat periarfissat sorliinersut massakkut uagut 16-inik kisitsisinnaanngilagut naalakkersuisooqatigiinni, taamaammat ikinnerussuteqarluta massakkut ingerlatiinnalerparput, siulittaasoqarfik ilisimatissavarput, taava tassanngaanniit qanittut aggersaaniarnersut aggersaaniannginnersut taakku isummerfigiumaarpaat. Taava Inatsisartut ilumut ikinnerussuteqartut naalakkersuisut attatiinnarusunneraat aamma taanna isummerfigiumaarpaat. Imaluunniit nutaanik amerlanerussuteqarlutik arlaatigut aaqqiisoqarniarnerat. Inatsit tassa taama oqariartuuteqarpoq. Periarfissat assigiinngitsut. Uanga nammineerlunga massakkut oqaratta massakkuffarik inatsimmi qaqitsiguma qinersititsinissamut tunngatillugu. Aamma Inatsisartut taanna nalilersugassarivaat. Amerlanerussuteqartut taava aamma itigartissinnaavat. Inatsit najoqqutaralugu tassa ingerlasussaagatta. Taamaammat periarfissat assigiinngitsut Massakkut ujartorneqarput taakkua gruppininngaanniit taava alloriaqqinnissaq tassa tullinnguutiinnassaaq. Aap, allamik apeqquteqarteqarniannginnguatsiarmat tusagassiortunut maanga katersortitsininnut qujavunga aamma neriuppunga tamavissi paasissutissanik apuunneqartunut paasinnilluarlusi alloriaqqikkumaartusi. Tassa naatsimik oqaatigalugu ikinnerussuteqarluta massakkut ingerlagallarpugut. Tassa uanga Kim Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut nunanut allanut nukissuuteqarnermut Naalakkersuisut atuuffik tiimigallassavarput. Vittu aningaasaqarnermut, inuussutissarsiornermut aatsitassanut naalakkersuisoqarfik tiimissavaa. Taava isumaginninnermut, ilaqutariinnut, inatsisinullu atuutsitsinermut peqqissutsimillu naalakkersuisoq tassaasoq Martha Abelsen. Ineqarnermut attaveqarnermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut naalakkersuisoq Katja Frederiksen. Suliffeqarnermut, ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Jess Svane. Tassa naalakkersuisut katillugit arfineq-marluk. Qujanaq takkussinnaagassi. Luni tusagassiortunut katersortitsineq tamaanga naanialissavarput. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuata saqqummiuteqqammerpaa. Naalakkersuisooqatigiit tassa Siumut Nunattalu Qitornai ikinnerussuteqarlutik naalakkersuinikkut ingerlatsinnissartik ingerlatiinnaralissagaat. Tamannalu pillugu nittartakkatsinni KNR.gl-imi nutaarsiassat kingulliit malinnaaffigisinnaavasi. Unnugulu Qanoruumi toqqaannartumik aamma sammisaq pillugu nutaarsiassat kingulliit isiginnaarsinnaassavasi. Ulloq ingerlalluarisiuk.